Oyunun cümbüşten adamı CAVİT Teke'yi dinliyorsunuz. Çok kötü çalıyor bu ya. Sen bunun kursunu nerede aldın? Ben de alayım oradan. Ha Zeki'den anladım. Çifte telden başladı. Yaşamayı seven bir yar sevdim, Bir yar sevdim, ben aldım. Keşke sevmez olaydım. Ateşten gönleymiş gizli sevda çizmesi anam ateşten gönleymiş oy neymiş anam kaderim böyleymiş. Bir tane yakın zaten ona sor. Ha yok be. Şey geldi.
Helalim var Zeki'cim. Yolum düştü Geçmez olaydım, gelmez olaydım güzel yüzüne, bakmaz olaydım. Hadi şiddet el yap o zaman hadi. Çalıyor adam ya. Çalıyor adam. Aleykümselam. Karşıki tarlada, şu karşıki tarlada yılana bak yılana, yılana bak yılana. Burun tek çağlar söylüyor, burun tek çağlar söylüyor. Selam olsun dostlara, selam olsun dostlara. Aleykümselam. Sen söyle sen. Yüzümden salkım saçak yüzümden salkım saçak açak boynuzuna açak boynuzuna.
bu adam var ortalığı ya.